Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku Ina Aditya. Halo teman-teman semuanya, apa kabar? Semoga teman-teman semuanya baik-baik aja ya. Oke, di video kali ini menunya aku mau makan bakso goreng pedas sama mie geprek. Yaudah, tanpa berlama-lama lagi, kita makan. Sebelum makan kita berdoa dulu. Ayo teman-teman semuanya makan sambil nonton, sambil makan biar bareng-bareng sama aku ya. Ayo kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Makan teman-teman. Mie-nya dulu ya, mie geprek. Bismillah. Makan teman-teman. Cobain bakso gorengnya. Yes. Limon. Pedas tadi. Bakso goreng lagi. Tadi bakso gorengnya aku bikin pedes banget.
teman-teman semua. Tapi ini baksonya nggak habis, pedes banget. Aduh, perutku udah panas. Tadi aku bikinnya kepedesan. Terus support dan dukung terus channel aku dengan cara like, comment, and subscribe. Dah, makasih teman-teman.